Welcome to it. It's your boy Skia Keys, and we're about to react to another video. So today, beyond Skia Online, I think this would be our. It's been a while. I think it's been a year since we reacted to anything, to any comedy. So I'm gonna do that again. I'm gonna start reacting to comedy. We're gonna start with our all-time favorite friend, which is Sia Sia. Yeah, there won't be any interruptions in this video, so no ads. Danko. Asinalo DJ likhala endawo. Aqhubele isidudla umula. All the way from Emoso Bay. Oh, I should speak English. Hi. Hey, there's a lot of colored people with teeth here, eh? So the stereotype is wrong. Huh? Where are you from? Are you from here? You look very bored, bruh. You look very bored. But you put me under pressure now to speak English, huh? Because of you. Who else can speak Xhosa in the house? Anyone else? Huh? Where are you from? Where are you from, ma'am? Where? Huh? Yeah. You can't even mention where you're from. Where are you from? Okay, it's a cordless. No. I can walk. I'm coming to that corner. Where are you from? George. I'll check what you're Gee, you got a job last month. All of a sudden, you can't speak Xhosa. So who else can speak Xhosa? Who else? So it's only you. And you? Where are you from? Yeah, I'll check. Nice, Nanina. Ngoba kwamakhelwane babelungu. Selile, and something so fresh. So fresh. I'm from Eastern Cape. Was Eastern Cape? I'm not from here. My name's Amakwara. Nami likwara. But Nizele unamhlanje cha kodwa yazi. Yabaya kausuza kwelita lasa Western Cape or my Cape Town. That is called by Eastern Cape Ikaka and how. How do you know Eastern Cape Ikaka and how? Kawishi Eastern Cape usize Cape Town. First time usize Western Cape. Let's say ufikele kumakazi. Kuba mnandi kula nyanga yokuqala baya welcome, they're all welcoming. And then no job the whole month. Still nice. And then on the second month, there's tension. No one is saying anything, but you can sense something is wrong. On the third month, you do one mistake. Colored lady, you don't relate because you are from here. As Chinaman Basa Eastern Cape, on the third month, you do one mistake, ulimela ukunula. So approach her. Hey, see ya furubuya Eastern Cape. So threatening Eastern Cape. Ya furubuya Eastern Cape. Now who's born so kuka ngamadola and furubuya Eastern Cape. That's how you know Eastern Cape Ikaka in now. Like I'm done to defend Eastern Cape Dayeka. And the reason why Dayeka is because the Shala Eastern Cape. Because you Eastern Cape, you don't defend Eastern Cape. Because any pass complain against Eastern Cape. By Eastern Cape, Ikaka in now. Every mistake in the guy, say I took Eastern. But there's one thing about Eastern Cape you can never take away its greatness. The Eastern Cape teaches you a work ethic. Yeah, Eastern Cape. I fully see work ethic. Gaga down yan. Eastern Cape, Jonga. Eastern Cape, you can work 10 times hard just for bare minimum. But the moment we share Eastern Cape, no one can outwork Omdu as Eastern Cape. I'll make an example. News is sharing as Eastern Cape, Zonke. Amazo Zonke boss. Zonke Eastern Cape. Une album has needs, but every time I release album, bangati album yokala. Nanu mkulo ka Zonke. Into yaziyo ko Zonke kumculo wakhe. Awuyazi buzonke ujola nabani.
uzoqula qhala mntana awuyazi uzonke ujolana bani uyamazi unomntana awumazi utata omntana uzonke sazombona nakwi-awards abebuza ukaka unxitywe ngubani who dressed you wazi umculo kazonke awuyazi indoda kazonke uzonke could be dating anyone uzonke could be dating anyone she could be dating me ayojoke ndithetha inyani ngekuthetha ndijonga zonke jonga mamela I can imagine ipillow talk yam nozonke pillow talk yam yokuqala athi siya don't tell anyone ila soze ngixelele mntu saze bayazi the moment ukwi-comedy show kuthiwa welcome on stage ndingena ngo-feelings estagini ndingena sensithi yabhalelwa mna ndayiva kuqala kunani jonga andijoki ufeelings wabhalwa ndim uzonke sebhafini umna ndiphandle ndibeka inyama elahleni xa uyani-irritate usetoilet uyacula oko repeater feelings feelings otheni nalo ndayetoilet ndavula umnyango athi cela uthetha nawe feeling can we talk about yo wabaseleka umntana bathi siya give me my phone let me call the band bhalwe ndim lakaka engoma. What I'm saying, you can never outwork anyone from Eastern Cape because Eastern Cape teaches you work ethic. For example, black coffee. Black coffee, Eastern Cape mthatha. Langali one. Yo phuke mthatha. Lengalo, the hardest working arm in the world. Le hardest working. Hey, Langali ilapha lagaga ibona isithatha imo ibazarat ilapha ngalo i1 can never outwork Eastern Cape. Yafana nabantu baseMonti bayayazi ukwenye ichomi yami is a boxer unomeva yamazi unomeva wangena tournament ye-boxing meaning ungawin i-tournament ubethwe wabetha abantu abaninzi like in a fight you took a lot of punches and gave punches. Lamchita was promised to win 1 million zanga win a fuck all but why win a tournament but a million azange iphume but the moment yena iphume Eastern Cape kuye get iboxer ibetha iboxer yasePhilippines in knockout iwe phansi ngoba ingalo yase-Eastern Cape Eastern Cape singamakwerekwere amanyani yabo amakwerekwere amanyani yabo cha sine-challenges sitreatwa like amakwerekwere South Africa naseGauteng benze eGauteng hlala eJoburg jonga yakwazi uvinjwa nesex ngenxa kamolweni ngenxa kamolo sana awu muXhosa asithembakelanga and abantu bangapha bayasithanda isiXhosa but umXhosa bayamoyika like bathanda lamagama amancinci tata kuthi gqi indoda yomvenda ithi muXhosa ndithi ya ithi molo sana ndithi indoda ikwazi sana kwenye indoda yayazi indoda omvenda amavenda ngabona abantu babi apha eSouth Africa when it comes to amaji but buyeka ububi babo amavenda ngabona abantu banephiphe ezinkulu amavenda ngabona abantu bafundileyo amavenda ngabona abantu banemali ngabona abantu banesikolo like imagine ungena erumini ezakaka zifithi noba zilifta insimbi ikaki fithi natural. Imagine ungena erumini umuntu wakho leli nomvenda le kaki ngakubetha physically inemali kunawe inepipi kunawe inesikolo kunawe
uzawungena uthini wena uzawungena uthe jongo bubi ogqiba uphume ngomnyango qha no jonga akho mntu walapha like akho mntu walapha sonke we are all tourists bengena hamba noJoe Botswana that's why ndiwathanda abantu bangaphandle I like people from outside sorry thandwa sama I forget you know what you must do now you must remove your teeth so that you are a proper colored you are a proper I can't be more colored than you I can't represent your culture and my culture at the same time. Where are you from original? Huh? Where? Oudtshoorn. Where's Oudtshoorn? Here in Western Cape? Yes. I've said. The colored light, colored. Pontyville is the colored. No wonder you have all the teeth. Can you tell me what? Do colored people pay lobola when they're gonna get married? Huh? Aku yes vela abu tedika ulikhalati wena ungena amakhalatini ngena hey uyatshelwa sana ukona uyatshelwa hey yes noni so you don't pay lobola. Oh, I like that that's why I'm moving here. Yeah, I don't want to pay lobola don't want to pay lobola because you see the dating game these days is very difficult. It is very, you know why? Because women are running this whole thing. Yeah, you are controlling this thing, not us. Tina, we are lucky. Yeah, we are puppets. You are using us. Women, they control everything. Like even now, the game is ungakhechi feelings. Isn't a banla rule nani. Jonga, dibamba unyumdana ku social media and inbox and it hi at hey. Little John, I don't write John when I write now. Then months later, this Bonanza came down, they figure ba Puki PNP Bonana for the first time. Jonga, ukelwa ngene toilet. Cause nenyanga sinokola ska Bonan. Kudala dimchele. Jonga ngene toilet danga ngabedi. Waphume toilet, ungabe 2-piece lingerie. Ne heels. Nomzimba. Yabona umzimba yabhatalelwa. Monthly like go Virgin Active. Jonga ukera uphume toilet athi heels ame nje buthi ingqengqela umile apha egqibeleni kwebeach andijonga athi siya this is all yours. Cha ungakheji. Jonga naqhuma nathi zapha and yogaka and ikheji fokol. Jonga iqoma langamiselanga ukhecha nyani azange nenze ne foreplay because the foreplay yakhetshisa ndayifaka straight that's 1 that's 2 that's 3 that's Wena ziva sengisebenza endlebeni I love you pendula kaloku I love you wena again tag hey I can't chase on a guy I'm saying I told people sex is spiritual nobody can see it hey sex is spiritual the sex is so spiritual that kuphuma umntu with sex 1 2 is sex ikuteacher in languages and yes people up in Cape Town and Eastern Cape right Eastern Cape bawufunde elokishini languages those teachers esikolweni sisiXhosa ne-English Afrikaans optional jonga ke ngoku zingabi language zabantu abamnyama ozithethayo ako zeziphi ntwana kazibiza ziphi abantu bakhe bonke ke abayana abantu bakhe bonke ke abayana awufundanga esikolweni isuthu wena akozulu lesuthu osifunde esikolweni jo ewe uzeziphi imako sikolo uzithetha wena iXhosa qha was deprived by intellect ebomini
Jonah, Kalad, you can't speak closer. Oh, shame, hey, they'll this gagas lapad. Ay, bruh, Diazella Hautila, where the ones that I speak 5 languages, Poti County, Akilia. Ko istwana nesutha usithathanga esikolweni usithatha ezigubeni pilot hawk even ne-English yami sana zange ifunde emkhaya itwang yami ndayifumana kwi-pilot hawk. I was dating a coconut. Yabona xa ujola ne-coconut ogqiba ikulahle usheka ne-twang naxa uphupha nge-English uhanjelwa zizinyanya zokucela izinto uthi it doesn't matter. Hey, in languages, Jonah, is sexy. This one is an interesting ride, guys. Don't forget to like and subscribe. Subscribe, man. There's a button here. You wanna hear? They're here. Yes, there's a button underneath. Please subscribe to the channel. Yeah, let's go begin. I see. It's just something else. Eh? But let's watch. Umdana, ikhupha isitswana nesizulu. Jonga nespedi simpi spedi sinsosi. Simpi sikuleta vini. Uyazithanda indaba zabantu. Jonga yabona ba isex kuba isex ke ngoku. Imagine kuthiwa even ne qualification ibingena nge-sex. Yende kude ndilale ne-chartered accountant 1 round ndivuka kusasa hey sunqanga aqala asikho CA qala apha ezantsi 1 round uvuka ndiyi-bookkeeper vuka sendikhangela ii-clients sendithethe enye ilanguage namajita. How are your finances, boy? Singakunceda awufune ndikwenzela i-tax returns. You know, grade 12 1 round. Hayi, sex is spiritual. You know, sex is so spiritual that amantombazana, for example, niyayazi uba thina madoda siyayazi when you checked out emotionally kwi-relationship. Niyayazi uba siyayalo kaka beningayazi ne because spiritual kaka wakhe walala ekucanga komntu ongakuthandiyo one night stand. Lani tango bra uphupha ikaka yabona ukakaka uphupha ikaka ekhona bana sister yona enkayi nawe manthenga esisibane esi ukumjita nwana kutheni mntanam thena ngoba sister nawe wathi inkayi wathi glasses wathi bele hayi bamcheck man uphangela phi ingagezi kakhulu boy wena ufike eKapa wasoft wena fike wabudibana noPDD kutheni untshutho olhlobo ta liphi ikhaya hayi uwiki buyela emthatha nwana akufuneka indoda ibe hayi man suba njena man hayi khupha amazinyo at least kube kule azoba ndimndedwa nanga namakhalada namazinyo yuwe emthatha yozigaka zabantu keziya. Hayi jonga sex spiritual grids uyayiphupha ikaka xa ulele ecanga umuntu ongamthandiyo. Ikhona ikhapula akho khapula iphi yo uphi umuntu wakho yo zilesbian yayibona ke le ndlala yamantombazana wasiboni madoda neRodman yaphinda yanhle nayo yangena nekaya lapha kuthani wathi niyalamba nijola apha eKapa guys nani 3 ladies 3 niggas umama nomntanakhe nisijomi niphakele nidibene kwindawo esipani ubani ngumama ne-firstborn tsho wafana ne-oledi yatsho wafana jo ngamatsherodwa
jonga 3 ngamache bras anisinanywa kwenzeka ntoni apha enayiza yidlala awekho amadoda ela ndiyamuva hayi elizulu boseli anisebahle niyalamba apha Thixo nizobukela indoda engenamazinyo nilamba nyhani nide nikhuphe imali ezingaka nawe colored lady, are you also deprived of sexual pleasures? Awunga cringe ndiyakhumsha boy. Are you not seeing anyone? Oh shame. How long has it been since you've seen anyone? Since you've seen anyone? Are you on Tinder? I am sure subscribe to you. Jesus. No. Yabo ngithetha ngesex ngoku and I'm worried uba hey noba ndiyanikhubekisa man. Bekusuppose ijokes nawe wagqibela ngomtswana ntwana yam. So ushiyeke nje nesitswana kinka wena. Dumelang. Yo shem mntanam. You noba sowugowa sekuthetha isitswana. Get it? No. Sex is spiritual. Sorry, not sex. Sex is spiritual, guys. It's very important. Yes, like we are pupa ikaka kaulele kankomdu ongathandi. You have nightmares when you're sleeping next to someone who doesn't like you anymore. Bad dreams. I remember I had bad dreams the other night. Hey, I was being chased by a bear. Hey, land the leg bear. Hey, land the leg bear. You know. It's even worse. Here on the leg that jump I'm fully. And then I saw a reflection yam and fully a man's in. Can't see the shit. I'm also a bear. They can't join shit. The chair. I'm a female bear. The gaga is on the Italy. By mating season. Yeah, and I'm balega when I pooper. Hey, and the other sexy animals are in a Kama Sutra. Abuz waka imna ndwa. Kwenzwa to baka. Production don't reproduction system enzengayo but joga land bomb pere bag. Un bomba kwalo ndo 2 ke pupeni. Hey! You come a shed, the pants are pregnant. Yes, and the bill. The first thing that I chong, I private parts. Can't say, he right. And the irony is, it really mess up. What if men in funela pair? I was playing hard to get. She doesn't even care, bro. We are gone. I got cut along and one part of the pregnant. That have taken pelile, voka kotuka. Now, that's why I've decided when I first born. Ubango kan jola. Azo jola nendanga zam. Yasokolisa ndwezi. Yasokolisa. Jok dithanda le nto ingqinela. Yasokolisa abantu. And if you don't jola nentombazana because inhle or because umile kahle. Dijola nomntu for survival. Yeah? My man, and take now what hey. Dijola for survival. Yabona, I'm 40 years straight. So it types go 55 and up. 55 and up. So it's a stepdaughter. That's the type ya iluhamba naye. Open the wango. Uyothenga ne? Exactly. Jona, kumnandi Jona naba yaba. Unangapona baby? Una 46? Una 50? How some things na kumnandi ngaye na. Na kumnandi ngaye. Yabona and uyothenga banjina ke.
uyakwazi uthulele ungena nix uvuka in the morning awuna plan i-app empty awuna focall akuvusela mama nge-WhatsApp athi hello mntu wam ethi hey sithando sam athi yisa kwam xa ndireply ndithi mba you mean kwam athi laughing emojis ndithi yes ndiyifumene title deed jonga ndingena eteksini ihamba itaxi iyongena kwi-suburbs kwi-gated community indawo entle ndingena nje kulaa ndawo sene-ideas zoqala i-neighborhood watch khupha yonke crime apha ndingena nje sendibulisa omakhelwane ndibulisa abelungu hello Victoria hello Allen andikayazi noba indlu yam iphi ndingena kuWhatsApp ndithi phuma lo mntu ukubone xa ephuma umntu wam ndithi yes nantsi indlu yam phuza umntu wam ndithi ngcwa ndingene eyadini nazi imoto zam zontathu zipakile jonga imoto zam zontathu zipakile fully paid jonga uThixo akaphi ngasandla xa ndingena ekitchen for the first time ikitchen lam jonga ikitchen lam likitchen alifane ikitchen laba jonga kwa istovu sam sistovu asifane izitovu zenu azizwa zitovu zinalanto round engaliyeza lobulala ingcongconi istovu sam ku-glass plate wendo jonga ndithi jonga ikitchen lonke ubone nje kugcwele utupperware everywhere. That's the moment you feel uba ngaske ufonele umamakho ithi mama ndikufumanele ichomi. You have a lot in common. Can't get a dining room. Check, are you in a dining room? In living room. Jonga, living room yam. Akone room divider. Are your TV stand? You plugged in. Jonga, plasma. Idlala zonke channel. Jonga, ankala no lala nalo mama. Send boni medals. I-medals zabantwana. Jonga, it's a proud moment as a father. Abantwana bangaya bayasebenza baba abantwana. Jonga, kan jonga on the wall. Nansi picture kanontombi. I-firstborn igraduatile. Ukuzala kuzelula. Kanjonga pha ekoneni kukho picture abantwana bam bobabini. Ne picture indenza nar. Picture abantwana bam bobabini bafote nenyikaka. Yalo yale kaka. Jogele picture nithi I want to godolaphi. You rubbish. No, ningacingi uba mamelani sanokucinga uba ama-greasers sizikhangelela ngokwethu ayazizela jonga bamanifestiwe abaplitwanga jonga lakhe nakhwela ibhasi some years ago ndisuke eCape Town ndiye East London khwela ibhasi ndihlele ecangwa lo mama and ngapha yakuhlele enye intwana nomnye girl le ntwana iyapliti ayisapliti le ntwana lo mama umamele walala ugel ulala kagel naku umama ukrweca le ntwana uthi yu mntanam andisayithanda incoko yenu yu yazi ndawuncama umtshato le ntwana ayibonanga i-pick up line umna ndiyayazi ndatatsho oledi ndiyazi nam ndawuncama and I've checked ngobubi apha. Hi, kubi ever since in lockdown. Yeah, pen. Have you noticed lockdown it changes scope sesijolo? Sonke. So
Babe, dog, I got couples. Normally, we comedy show, you see couples. I saw couples. It's scope, says Cholo, says cheat, and you know, Chichile, one and it turned out. I'm a chita kwazula shindo bazan. See a tampa. It's not me, it's you. I say a last time. Jonga, and the man was an a last year of fun nuts, because the last year was young. I know was an last year and was awkward, like he tattoo. I turn it up and down here, I want to tattoo up. Umbrazo, these stars as a 3 up. At the stars are aligned. Stars are aligned. I have sex at the strangle me. 3 months later, his stars is all over the neck. And circle aligned. They are born by the Nigerians best bamba up. There's a stranglish about it. Okay, if it's not stars, the birds, 3 birds, by time in Daga. 3 birds, I beg up, about to see you strangle me. It just so that's a locaga, so that's a locaga. It's GPV, it's a trap. So that's a locaga, and reporter. I just see a good job, I just check. I'm not worried about you. I'm worried about the birds. Animal cruelty. Wariam Zindaga, Zindaga. Jonga, Abando Mazana. Jogumdana, you can live a type some. Zit, and you will selling good today. Hey, I've said, Baba got his tag, over at his tag. I wasn't doing the buzz. I'm one of my think, well, good on there for the Salapamil, supportive Crisalam. No more sense of Amalia. Careful. Hi, Tom. Have you noticed? Amanda was like last year it was awkward. Have you noticed after lockdown? Amanda was an alashweyo. Onke balashwe. Balashamando was an a bonke bas zangoma. I got it capelando. Ba. Joa, Manchara Lashabega Makwele. And ngoku sine crash emaxhweleni into enangayazi bana usembenayo jonga dine crash exhweleni elinye ixhwele ngoba ndilihambele because andiyanga yo consult and yo testa nje amathambo because I'm thinking the moment ingene gate amathambo azamxelela banalo ubambo lakhe lungena xa amathambo akathethi kaka. Because the sangoma ezikhoyo ziyayithanda English. Ungayi jonga isangoma ezikhoyo zi-cute, zi-yellow, zi-fit, ziyajima, zihle man. And xa uye kuzo for a consultation, bavuthela amathambo, bathethe English. Bathi ba. Athi abaphansi bathi when you don't take anything serious. Everything is a joke to you. Jonga is Zangoma. You will never know about us. Ucholan is Zangoma. Zangoma calling down. Jonga, as the end is Baba Winbox. The Batana Bog, hey. Nanquai Cherekren. And there was Sangom. It is high at the hey. John, when, right now. Suga Facebook conversation. Iegu WhatsApp. At the high, at the hey. John, when, right now. I'll send the picture and look morning. The reply that I'll send Tom was a share go Facebook. I go Facebook, I was Jonga. Anga buyeli kum. Now share the question mark go. Oh shit. Like serious. I was saying to him, I can't love that on Facebook. Oh shit. It was nice. What a life. Fran Bose and Akaga as in daughter. Yeah, but was but Vutela Matabu, but Teti English, but the ba at the Abba Patsy Bati. When you don't take anything serious, everything is a joke to you. Jonga is Zangoma. You will never know about us. Ucholan is Zangoma. Zangoma calling down. Jonga, as the end is Baba Winbox. The Batana Bog, hey.
mna ndikwayile Cherry Grand andihamba Sangoma ithi hi athi hey John right John when right now suka ku Facebook conversation iye ku WhatsApp athi hi lithi hey John right John when right now I'll send the picture ndukubone the reply that I'll send to uzishare ku Facebook ahambe aye ku Facebook ayozijonga angabuyeli kum now nje ne question mark go Fran buze nakaka ezindoda yabona buze ubhanqa ngoku andayisenda la message ndinjani ke athi awuyazama ingathi ndisenzile awuyazama no yahamba conversation ku WhatsApp yasuka ku WhatsApp yaya ku banking app ndasend imali ugirl use Cape Town ise East London send imali ka Intercape ayiflyelwa ke yam bengawutravelishe 16 hours uhambe cause nansi destination yahanjelwa le hayijonga ukubona mjita xa uzahanjelwa intombazana for the first time wenza into ongaqhelanga uzenza like ugooglisha ingredients nongaqhelanga uzenza man uhlamba nongaqhelanga uzenza hlambe jonga wafika umntana ndamphekela ndamenzela yonke into now qiba kwethu sangena ezigubeni foreplay emnandi kanjani sapusha nomuntu wami sapusha foreplay siselapho wandityhala lo mntana ebhedini yam ndivuke Dustin intoni wo hey xa nsidanga lo mntana wenze into zabo ndithi intoni uthi abavumi si nditobani siya ndihambe ndedwa ndihamba nesihlwele ndithi thetha nabo baqenge torho abavumi siya hey jonga ubusuku bonke ndibhizi ndiyaqenga bra ndathi la ekitchen ndothatha la tyiwa irhef kakhulu thatha la tyiwa ndayilahla iroom yonke nakaka ndiyathukisela buthek yo cock blockers buthek yo busted jonga lo mntana kayeki jonga ndalight impepho ndabeka ikhondom oyini hey yakudubula ikhondom qwa yaba ngepipi jay lo mntana ebhedini umile athi tech ibingeyo sound ebeni-expectile le ebhedini yam ekane mjonga lo mntana hayi kayeki le kaka ndathi tech soze ndiyiwine le cause apha ndilwi namntu ndilwa nemimoya soze ndiyiwine le jonga lakile ndisemdantsane ndathi tech not usathana ngam soze ndivume ndathatha ifowuni ndathi Bolt makudede ubumnyama kuvela ukhanye ndarequesta into yeQuickney amajita lapha ayayazi 1 2 3 nayazi that's why nesihamba lo-3 car jonga ndarequesta the way endihone ngakhona I didn't even know or notice uba le moto inamajita i3 ndangena athi check masambeni sahamba namajita ajonga bra khayenza ibe icash man athi show masambeni bra sahamba jonga xa singene eQuickney kwesa strato sethu soduma wathi gqi umarhosha wokuqala athi ya nanga amagqwirha endiwafunayo ndava ngodrayiva sesithi sorry ta laa mali ubuzasinika yona ungabe sasinika
siya kule ndawo yakuyo. That's very good. Bamba apha ntwana, bamba apha boy. Jonga, ndehlike emotweni ndajonga I'm gonna give you a cue. Niphume. Da approach ugirl athi molo sana unjani? Because kufuneka uyibulise black business. Molo sana unjani? Wathi yaphila unjani? Yaphila. Imalini? Wathi 70 rand. Hayi kanyuki sukothuka then. Sela price uyaziyo. Uthi you uscream wathi cherry you uyayazi la price. And ba unengqondo ka negotiator. Uba ubhadlile. Jonga nana wathi 70 rand athi very good mntu wami. Athi mamela ke sithandwa sami. Andihamba ndedwa. Ndihamba nezihlwele. Vuse zakho. Hayi yogaga. Andifuna ustress apha emhlabeni. Shortcuts are the best thing. Futhi ngaxesha lo. Anemela. Awuzosela ishatha wena. Ingodu ikhona ne? Unengxaki eziyayibona kani? Ikaka no ishatha uyayibona kani? Wena ufuna unxila ngoku uyayibona? Asifuna ustressa. Yabo, una that's why njola naba. Akustresso. Hey. Umna sanibonile indlu asoze ndiyi-own. Indlu kufuneka qale kufe umuntu uze ndiyi-own. Awufuna qale kufe ubaby. Jonga andifuna stress. Yazi these days kulu jonga sijola for survival. Majita. Usengumjita pho. Hey bro yanthukthezelela mamnana man. Bani igama lakho boy? Ubani? Exactly. Bani ngo-unisexual umnana. Negama lakho lina-sexual phakathi. Yanga. Ngenza ikhona le-cherry nguyanga. Ukhona uyanga apha? Uthe ungwalapha South Africa kwawena. Thembanga nto ayithetha. Hayi. People. Funa kuwenza show life wakho umdesigner abe lula because ngoku abantu basenzela nzima. Abantu bangcola ngedepression. Nabantu abangena matric bayasidiagnose. I'm so depressed right now. Hayi. Funa ibona lo gaga mna. Depression. As a matter of fact, Danny Gaya has a depression like 5 years ago. I once posted on Facebook, Uba ayikho into ekuthiwa depression. Bandi atheka yandwana yam. Bra, bandi atheka kodwa atheka you are so insensitive no. Ndacela uxolo but ikhona boy. Hey ndadibana nabantu abane depression ndathi shit. Ndicela uxolo guys. Uba ukhona apha ndicela uxolo bengayazi. Yabona mna andikhulelanga kwi-depression. Ndikhulele kwi-poverty. Kwa-poverty akho depression. Kukwi-poverty qha. Kwa-poverty kukwi-stress sa-month end. Okanye sa-every week uba upeya ngeveki. Akikho i-depression pha. Mamele, umna ndithandwe gqitha ekhaya that I did not even know uba sikwi-poverty apha endlini. Ndizoziqaphela uba ndikhulele kwi-poverty the day ndiqala uzihlalela ndazigrosalela. Wakhe waqhuba itroli wenza igrosari kwaShoprite uqhuba itroli and then bekho into ethi gay khawubamba ii-items zibe yi-3. Hey xa ndijonge ezi item ndathi shit yayisalary ka-Oleti le. Ndathi siya you made it boy. Ndaqhuba itroli yam. Jonga qhuba itroli ndafika endlini. Xa ndifika endlini jonga ke ngoku ndipakisha ukutya kwam khabhathini. Ndavula ifriji ndabeka inyama beka yonke into yam. Ndayivula iminyango ndayijonga yonke. Jonga
That usebenzile boy. As ubona xa ubukele achievement yakho too long, u end up with doubter. Xa nzini check. Kutheni engrocery ngathi ndiyapenika. Ten grocery ngathi andizithembanga. Ten ndathenga 12 koma engalaphinde ndipeye. Ne 10 kg. Ten andithenga toilet paper ngathi ndikwi lockdown. Jonga yonke into ndiyibaxile xa ndisithi hayi man. Kukho into eshotayo apha. Kushota into endingazange ndayitya. Kushota cornflakes. Jonga ndawuvala iminyango papa ndatika ndabuyela eteksini ndaya kwaShoprite. KwaShoprite ndathenga laa qamba le-cornflakes ne-5 litre yobisi ne-bowl strictly for ezi cornflakes. Jonga ndamela elayinini ende andandimind njeba undibeke le line ndibhizi nolubisi and akho mntu ozandixelela naleyo ndayikopa ebalungwini. Jonga ndihleli nolubisi elayinini akho mntu nditaxi wedlala kobisi. Jonga xa ndifika kwikeshiya ndabeka into zam ikeshiya yandibuza laa mbuzo nina niu-undermayinayo unecinga uba udom. It's a very good question. Wandibuza laa mntana plastic. That's a good question, isithandwa sam. No plastic. Mabandibone uba I wake up like this. Jonga ndangena eteksini khona abamama bathanda izinto bathi kutheni bengakunikanga iplastic ndithe awufuni ndishayine wena awufuni ndishayine. Jonga ndafika endlini ndavula ilaptop ndabukela iseries ndahlala kwi-cornflakes. Bra ndithe ndingena ku-season 2 wale series. In that same day phela ubisi phela i-cornflakes. Ndithi nje zityiwe ngubani esikaka ndihleli ndedwa bra nje zityiwe ngubani endiyaphambana and then I realize azityiwanga ndim zityiwe i-inner child. Inner child bifuna i-cornflakes nothina. So xa upeyile into yokuqala kufuneka wondle i-inner child before uzothenga ibhotile. Funeka mna xa ndipeyile uzawubona le kaka undibhatala kwayo tonight. Nokuqala ndizawuyenza thenga iyogathi and jonga iyogathi yam mna thenga iyogathi ayonyama yegusha ayonyama yogathi. Jonga iyogathi yam ndiyiqhaqha nasemall and jonga bra xa ufidi i-inner child ngeyogathi ungoyiki xa uvula iyogathi qala ngesiciko munci munca. Jonga yabona la act yomunca isiciko. It's not only for the inner child but for wena as well, because xa umunca esa siciko i-rehearsal for Amanda. Afike ulwimi lithe saa mamele afike ulwimi ligcwele hazelnuts. Umamele ke xa ungena phaa ezantsi uyodila nezabantu abadala ke ngoku i-inner child ixolile uthi ufika phaa toilet paper yeah. Hey that's why ndiyadlala hey ezinye zine-toilet paper nifila njani ke ngoku umntu xa akubikho feeling hayi ajonela and ke mna ke kakade ntwana thina kuzostadisha umntana hayi ndayenza hayi ndiyayimunca and ke mna ke ndimunca kamnandi because andinamazinyo
iklit andiyilumi ke mna andiyilumi andiyilumi iklit andiyilumi iklit akho mntu ukhalayo ngam kum kanti ibhizinesi for play ngugums and tongue ngaya yibambe ngathi ndiyavungula yibamba ndithi phuma phakathi kwamathanga ndixhaphe bangandiyi-brand ambassador eCondens yodwa ngezilishukwane zalapha zicapukile hayi no, it's important. It's important. You must always feed the inner child. Yazi besikwenye besiye kwi-boys night out eJoburg namajita saya kwindawo kuthiwa yi-Summit Strip Club. Akho nto ningayaziyo nina kule tafile, akho nto ningayaziyo. Jonga kubone xa amajita even namantombazana kubone xa nizikhuphile naye eklabhini thina sivela usela sivela ubona abantu behamba ngaze ngo-2 kwavalwa sisemotweni eyi-1 sayahamba imoto before sohlukane kukho istop ekufuneka sisithathile. Niyayazi xa kubuya eklabhini bakwela stop sokugqibela McDonald saya kwaMcDonald i-drive through cha iline ayihambi line oko sime phaa jonga akhange ndiphume ke ndiyojonga uba kwenzeka ntoni. Xa ndifika phaa amadoda akho ayangxola phaa efestireni athuka ikheshiya, hey kinka wena, why usarekisa i-ice cream, why usarekisa ikinka wena. Hey la majita ngo 3:30 alilele i-ice cream azinxile ezikaka zolilele i-ice cream eMcDonald. Xa ndibuye emotweni ndihle nomjita, lo mjita ndihleli naye yi-executive yase-FNB bra. I'm thinking kuzawuza ne-common sense ndithi dog ezakaka zililele i-ice cream, that's why iline ingahambi. Athi msiyane masiye nqoba yazi ziyasiqhela ntwana nyani. Xa ifika phaa ubra ajongani majita bani iwe lo sisi ikheshiya ayinguye wenze rules sanumngxolela ogqiba uboy ibe nguye othetha nekheshiya athi sisi mamela sithando sam ndicela ubuza imanager ingena ngabani ixesha cause ikaka kaloku le yoba i-ice cream engathengiswa ngeli xesha. Wena ungafila njani njengoba undisipana e-FNB, ungafila njani uba i-wallet awukwazi ukuyenza nge8:30? Uyayibona uba yenza isense, uyayibona nawe. Mna ndicela ubuza phambi koba ndiye emsebenzini ndiqala apha ne-meeting ne-manager kutheni i-ice cream ningayithengisi. Aqoba no, akuleli Grootman, kuleli inner child. You must always feed inner child. That's why le gap ndingayivali. I-reminder le ayizakani namazinyo apha. Hayi mina that's why ni go jonga kulula guys, you must always make sure konwaba wena ne-inner child, because jonga these days kulula ubamba stress lula because now there's too much information coming in at the same time. And lapha efonini le kake information yi-social media, soze ungabi na depression. Social media kwethini inner child kwethini kushota unteketise kwethini inner child okondandikhumka and uyeza wena apho uyeza waweza jonga indixelele then yabona eksiyathi ndise-TV ntwana yam eksiyathi call up. Yazi it made me think that na 10 uqala kwambona umuntu one-depression but angayazi uba une-depression. Mamela boy, mamela izoyicewa sendimdala ya jonga ukuthi ndiyaxoka le check hey mamele kaka kuqala mamele kaka balekile kaka ndihlala eMdantsane kwa-10 right, ndikwa-10 ichomi kamama wam umyeni wakhe uzixhomile, killed himself.
yabo ekhaya kuyalanjwa ko fridge ko fokol. So ichomi kamama yena dies, kills himself. Now kufuneka sihambe no Oledi siyotsho kulandlu. Sahlala kulandlu iveki yonke. Jonga ngathi ngena day 1 kwa 17. Xa ndijonga hey kukhukutya khonto ingekhoyo. Iyathi nkulu jonga umama Power bizintwana pha intangam wathi mani lakhe hamba nosiye nothatha icoke efrijini mamela ngu1994 jonga ndayovula ifridge yapha ifridge yapha ku double door nothi lo wena double door ayingobhabha kubhabha u double door gaske ku1994 yabona fridge gasikuyivula uhamba ngaze uyivula uthi uphume yonke la kaka jonga ifridge ngathi kwi-catalog nale coke siyifunayo ise-back funeka uremove ukutya to get to the coke but into enothusayo ngale fridge enandiqala ibone ebomini bam yayilivili le-cheese elingekasikwa jonga ndandiqala ibona la kaka jonga kulandlu kuyalilwa edining room kuswelekiwe xa ndibakroba nilile lantoni nishiwe ne-cheese nilile bayalila understand ifridge igcwele balile lantoni bra oko kulilwa jonga ntwana ndahlala kulandlu the whole week zange isikwe la cheese jonga ndaphambana kwi-funeral on Saturday which I knew the moment ingcwatywa la gaga that means mna ndibuyele endlaleni jonga kwi-funeral kumenye ikaka phaa kwipulpit iyathetha umzwandile ushiye abantwana bakhe ababini nomfazi nomama notata ndaphakama ngomsindo ngathi ushiye ne-cheese bra andiyazi bagowela ntoni ezikake so every time ndisitya cheese feeding the inner child mnana you must always turn guys, so I'm not depressed. We are poverty. Don't got depression. Poverty. Yay! I am not this Visakamandi. Let depression the villages. Chora, Mama Umna, Daddy Tom was a school win. And I saw the better depression. Umna scholar than any subject, he won a subject, and I need totally. Yai biology. We are related now, so Umonagara go to take your lane, no matter where, two less school win. Who goes over la power? Chonga, hey, Umna, done totally biology. For one reason, because the biology talks to me. If biology, it's Nazi plate, ukikape, you chew. Those people bites, clear syllabus. You chew, kucha, question your esophagus. Bufike with stomach, butimade ne enzymes. Ziti breakdown. 30 proteins ne vitamins. Kusheka masimba. A transport we. Aye ku small intestine. Aye ku large intestine. I colon ke leyo. Iphume ikaka. And then kuthiwa ndikrwatha. Yebo. Dani ipasa ibiology. Umna source i-depression yenziwa ngabantu yehlela abantu abathatha yonke information jonga ngakwenzela umzekelo
ungaya nakwephi lokishi iyathanda uba ngumjida ukhona umjida oyi-1 nakwephi lokishi ogula ngengqondo akho nto uyaziyo uba kwenzeka ntoni but woke umntu uyayazi uba wayekleva la kaka nguwo lowo boy woke sure woke umntu uyayazi yayikleva la kaka bra yazi bayenziwa yintoni. Can you imagine uphuma kwi-poverty awunayo ne-1 rand in your pocket yothenga igwinya but utotalisa zonke ii-subjects apha esikolweni especially i-accounting kodwa awunayo nesent i-exam ye-accounting uthatha imali kwi-analysis receipt uyibale uyitotalishe 1 million usepha uyise kwi-journal uyise kwi-ledger and kufuneka ibhalanse lakake uthathe laa mali uyise kwi-journal kusenza imali laundering awunayo nesent uzawuthini ungaguli ngengqondo awuthini ungaphambani. It's the information too much jonga today social media uyakwazi ugowiswa into that has nothing to do with you. I-Facebook post has nothing to do with you. La post kukukake eyadigowisayo one day le kake yaposta how do you know uba unepipa encinci wayiphendula ngokwakhe wathi xa uyifaka kulaa nto iround ibona ithole paper khona nto ibrown pha ngaphakathi xa uyifaka pha ingene yonke without disturbances ogqiba idisappearishe pha phakathi unepipa encinci. Ndazibona ndiyongena etoilethi ndikhupha lakaka next thing ndayibhloka yanya ndayibhloka anditsho uba incinci anditsho yandithatha kabi hayi zedlolo hayi ndiyathanda uzigqibela but umna people uthini benam into uyathanda ubuzikaka khawubuze lo bhuti wezipeks ndithela uthetha ngepipi na-curious yabona uphididi balapha chi after 9 no guys ningawazondi mani abantu abasuka ngaphandle barayithi abantu bazohasilisha because nathi asikoba lapha wonke umntu i-boyfriend yakho yaphi sani thixo usayazi noba yaphi yo sana you can't keep up no I am ngowaphi umntu wakho yena angowasemalini noba yazi mamela ndandikhe ndawuba kulaa list yamajida iwacapukela amatshera ajola ne-Nigerians until ndachomana ne-Nigerian ntwana yam ithetha isiXhosa fluently ndandicinga uba no nezigaka zabantu kanti nezixhosa teachers nispread isiXhosa hayi bantwini fakani isiXhosa emazweni girls hayi baburhosha laa nto sebenza ntwana yam hayi awuthengisi nganto wena hayi akho nto uyithengisayo wena awurayithi rha hayi nani niqale ujola xa ndinemali ne hayi imali you can't run away uba imali makes things better qha uzawutyelwa unye nemali yakho hayi tyelwa nemali yakho qha ukusalayo so umntu wakho ngowaphi ngoko naye yo kontwana yam yasazime lapha ola boy naku usibali ungamithi hey selethi iplekaka saziyile lapha iliphethe ikhamera
Benzani wa cameraman no DJ yeah. Osithathela umsebenzi namankazana yeah. Endwana izaphi sondela nani ngubani igama lakho boy Usiya nami. ungusiya nawe ithatha isikhosa usifunde phi ntwana Bangifundisile. Natso-ke ke enkosi isithandwa sami Nkosi ntwana yami yekuse no very important yabo i-locals nazi phethe ikhamera mntwana uyasebenza usebenzela ubhebi ntwana yami That's no, very important. Siba welcome abantu bangaphandle because especially abalapha eAfrica. Because yazi mina benikhe na eBotswana. IBotswana bencinga bayikaka endawo. But yazi eBotswana. Wake wa eBotswana anamazimu nyobiza lekaka. Botswana. Hey, lo Mtswana wakuphaye wasinyisa. Yo wasikakisa Botswana check mamela wakhe waya pha mamela nokucacisele ngale ndawo ungazange usiwe kuyo wena wagcinwa apha eSouth Africa wena wabethelwa kula ndawo kwadityanwa kuyo mamela did you know eBotswana awukwazi uhamba esitratweni uphethe alcohol awukwazi nawe ni wena wakhona ubuwa yeah ubuwa Setswana yiba bayashuta brasa baketha lo gaga okubakazi othatele pha bungazi ukuthi ubanguwe waphiwa pha but do you know eBotswana ukwazi uhamba notywala ebusuku bendihamba notywala ne-out yami yaseBhayi ne-out esidibene nayo yaseBotswana yes qiba siyarasha kwamisa i-private car kwaphuma amajoni nothi amapolisa amajoni aphethe AK47 jonga kwaxhuma le ntwana yomtswane approacha labajidi ba askisi Grootman Tsaka kimaxhosa batswa ko Eastern Cape abakhone ubuwa Setswana re kupa tshwarelo yey ijoni eli1 la Kokisbam athi abakhone udumedisha yo ndaxhume back lathi dumelang hey dumelang hey zawufela lo gaga yobulisa ngoku but next door kwaseBotswana eNamibia did you know utywala buthengiswa engine all engine garage utywala udibana nabo eTavern qha base garage not 0% alcohol very important mabel utravelisha kubalekile yalazi mina elgama lithi kaka ndiliabuzayo andilifunda ngeEastern Cape ndilibambe eCape Town ukubone xa ukhangela amadlelo alihlaza ubukela iTV ikuthengisela iCape Town pha ku-top billing uqoba ndiyapha ukhwela uCity to City igqithi itonele uyibona iphupha lakho nansi Cape Town jonga xa usiya eTaxini ungena uqoma yawo yaya kwi-destination jonga ihambi hey uyibona idream disappearisha evle taxi ihamba yena iphupha uyilishiya emva jonga era ihambela kaka jonga iyongena town 2 nansi inyama ilapha nedrain nekaki lapha ungena nje komba sis man yes little do you know uba in the next 2 weeks eyona nyama uzayithanda leya awuzosiwa mntu pha uzaziyela jonga ayimnandi inyama zetown 2 andijano ba ila kaka plus nenyama inyama yasekakeni imnandi qha jonga that's hey ndani ngala elgama lekaka nangasebenzisi ushiya indlu yestena eEastern Cape dohlala kwindawo ekuthiwa kusenkanini ayala kaka indawo jonga
hey ndandinentloni because like kukho la portable toilet so ukaka hey ugqiba kwakukaka uzayithini ke ngoku kufuneka uyithathe uhambele inalapha ilikona kake jonga akho kaka ebhayi jonga la kaka uyithe ngoba shit jonga esam istrategy sala kaka ikaka yami ndiyikhupha ngo-1 ekuseni xa ku-empty estratweni because andiyazi le culture shock kaloku itoilet la toilet igreen is 100 meters away so ngo-1 xa kulelwe ndibamba ibhakethi lam ndithi qhu ngenye imini ndathi ndithe qhu nebhakethi lam kwathi gqilwane eziyi-3 izondrobhe yeyeftek yo ndabe ndirelaxile ndixhobe ndifa amacala jonga ibhakethi ligcwele ngu-11 hours wekaka ikaka edidiyelwe jonga yalazi ityotyombe xa kushushu nekaka iyabila ibilele isigezo ezikaka zentwana ziteftek yho jonga ndandibamba ibhakethi ndathi jonga msulako you can't bring a knife into a cockfight ndayiwina nanini na because now babubonga soft people solution shortcuts ndiyabulela guys thank you for coming that's my time ndiyabulela danko yena ewethu amen oh lawo lenkosi ndiyabulela kakhulu man yeah Tiago Thank you very much, guys, for tuning into the channel. It's been a great laughter. I hope you enjoyed this. Kinsetsa flavor ntati beke all day, every day. Stay tuned for another reaction video. Ya comedy. Yeah. Thank you.